Ang taong 2022 pano ning paglaom sa mga Pilipino. Huli sa taon na ini, welong na implementar ang mga programang dating limitado huli kang pandemya. Sa taon man na iniliwat na nabuhay ang komersyo asin iba pang mga aktibidad na orog na nagpakusog nin pagtubod kan mga Bicolano. Siyempre, yaon man ang eleksyon na masasabi tang nagtao nin bagong eksperyensya bako lang ta nagkaigwa kita ning Bicolanong kandidato sa pagkapresidente kundi ginibo ini sa panahon kan pandemya. Kung pag-uulayan ang naging angat kang taong 2022, di mawawara ang problema sa illegal na droga. Pero dawa nga ni Arog Gaini, yaon pa man girare ni istorya kan lambang komunidad. Ako si Mark Mendoza, kaibahan si Melvin Machado, asin Jerome Briz. Balikantaan mga istoryang nagtatak sa taong 2022. Ini ang GNN TV 48 Naga Year-End Special Report. Pero yung pong anti-illegal drug operations ang ginipotay dito sa Ciudad de Naga. Sa pagpuon kan 14 sanggunang panlungsod kan Ciudad de Naga, nagkaigwanin mga bagong personalidad na nagkaigwanin pagkakataon nakaputan ang importanteng programa na nakulang epekto sa lambang Naganyo. Binantayan ni Melvin Machado ang aksyon sa Laoga Naga City Session Hall asin mga updates kan mga programang na-implementar na. Digdi sa kwartong ini pinagdidiskusyonan, pinagpapanday ang mga ordinansa asin resolusyon kang lokal na gobyerno kang Naga na nagsiserbing giya sa paggobernar. Iyo ini ang session hall kang sangguniang panlunsod kang Naga. Matapos ang eleksyon kang Mayo 9, 2022, nagkaigwa ni bagong miyembro sang sangguniang panlunsod kang Naga. Sinda, iyo ang nagre-representar kang manlain-lain na sektor kang komunidad sa syudad. Kabali sa mga bagong miyembro kang 14th sangguniang panglunsod, iyo si dating PNP Regional Director Police Brigadier General Melvin Ramon Omar Buenafe. Dating Liga ng mga Barangay President Antonio Beltran na nagkandidato para maging regular na miyembro kang konseho. Asin si Dr. Gail Abunal Gomez, aki kansarong dating konsihal. Para kay City Councilor Antonio Dodit Beltran na naging Liga ng mga Barangay President, ang sangguniang panglunsod kang taon 2022, dara niya ang pagiging team player. Yaon subot ang sayang aktibong pagpartisipar na tulos maaprubaran ang mga resolusyon o ordinansa na pinagdadara sa sangguniang panglunsod. Kabali sa sayang naging komitiba ay ang persons with disability as in solo parent. Para po sa ko dahil baguhan ako sa sa pagiging regular city councilor. Para sa kuya team player kita. Sigabus na mga proposal, mga ordinances kang syudad na makakamaray. Permit po kitang yaon duman sa pagboto na maipasar po siya. Lalong-lalo na po digdi sa kuyang kinakaputan na komitiba, ini pong sa person with disability. Aramdaman po baga na sa bilog na Pilipinas kita pa sa ang ugwang departamento kang PWD. And ang saro pa po si solo parents ko. Alagad iba ang sitwasyon ni dating PNP Regional Director Police Brigadier General Omar Buenafe na paghali sa pagiging opisyal kang PNP. Ngunyan, saro na siyang politiko. Sa iya pinagtao ang Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management. Very different ang sa tuyang nalian na may kumbaga once you earn the rank, you have already the command of the troops. Kumbaga as you progress in the service, nagdadakula man sa imong authority and sa imong kinakaputan ng mga commands. But dito sa Sangguniang, it's a different story, di ba? Politics ito, and
in order to get the approval of the people, you really have to show performance. Kaya yun po yan ang pinag-sumikapan ta na mag-ibuligi sa Sangguniang Panlungsod. Sa taon 2022, kinaputan man ni City Councilor Omar Buenafe ang Peñafrancia Military Parade Competition na napundo ninduang taon huli kang pandemya. Nagkapirang pagbabago ang SEMPI nag-introdusir sa pagpuon kang parada. Salado kang presiding officer kang Sangguniang Panglungsod na si Vice Mayor Neni Diasis. Mas magian na subot ang pagtimon sa konseho huli kang sa iyang eksperyensya sa 13th Sangguniang Panlungsod. On my part, ang sasabihin ko, mas nagianan ako sa grupo ngunyan. Siyempre, may experience ka na kay itong first term mo as Vice Mayor. Singon niya na pangduwang ko, medyo garo ang kumpiyansa mo sa sarili mo as presiding officer. Garo naging maray as kay itong inod kang pagtukaw. On personally, sa mga gabos na konsyal, mayo akong masasabi, gabos man sinda, nagtatao kang sa indang contribution. May mga diskusyon, siyempre, dahil mo mahahalian ta, siyempre, personality-wise, kanya-kanya kitang may mga perks and attitudes ang iba na dadaraman yan. Pero pag after the session, si discussion duman, araw kan dati, dahil nadadara. Kumbaga, kung ano sinangyari sa session, pinawalat mo yan sa session. As in, itong mga sa personal level, marayang iribanan. May nagkakapirikunan, pero pagkatapos kang nagkakairintindihan mong giraray. Sa paglaog kang taon 2023, may mga promesa sa labang saro sinda Konsyal Antonio Beltran asin Konsyal Omar Buenafe na sa idang gigibuhon sa Sangguniang Panglungsod kang Naga ngunya na bilog na taon. Siguro po by 2023, kaipuhan ta po sigurong maghinguha na magpasar pa ning mga ordinansa na makakatabang po duman sa mga sektor na kinakaputan ko. So, sa 2023, sabi mo nga bako na kitang baguhan ka ni. Kaya ipapadagos ta with more confidence and of course, more zest or drive na mag-perform. Dahil, kumbaga, naka-adjust na kita sa pagiging member ng Sangguniang Panlungsod. Kinumpirmar man ni Vice Mayor Neni Diasis na may mga nakabugtak sa legislative agenda ka nagkaperang konsihal ang dainahaman sa taon 2022 ang simpladong ipadago sa taon 2023. Kabali pa sa pinagmamaot nindang marealisar yung pagkondusir ng sesyon sa barangay sa masunod na taon. Sana, ang saro kayo sa mga binabalak ni, tango niyan pwede naman magluwas. Ito ng pagluwas talaga sa mga barangay na kung saan duman magigibuho na ang mga session. Kung minsan nga kung may ang imbueno sa sarong barangay, duman na sinda makamiti hearing para mas maparani sa mga tao, maaraman ka mga tao kung anong ginigibo kang Sangguniang Panglungsod, and at the same time, makatao man sinda ng feedback sa samuya. Medyo may dikit na anuman, siyempre sa budget, nabawasan kami ng budget ngunyan. Pero hihinguhan mi na magkaigwa talaga kami ng sa mga barangay. Ang mga konsihal mapanday ni mga resolusyon asin ordinansa asin iba pa mga programa. Alagad ini di ay magiging matrayumpo kung mayong suporta ang lambang Nagueño. Para sa GNN TV48 Naga Year-End Special Report, ako po si Melvin Machado. Ang bentahan kan illegal na droga sa manlain-lain na lugar sa Kabikolan, saro sa mga istoryang nagpulbar sa kakayanan kan mga otoridad sa pag-implementar kang pasi orden. Ang istoryang ini, babalikan ni Jerome Brice asin aramunta ang pag-usad kan mga kaso. Kunika na haputon, matriyumpo ba ang kampanya kontra illegal na droga sa siyudad ni Naga? Sa lado kan Philippine National Police,
may kukonsiderar ini nga matriyumpo na kung saan basado sa sendang statistics, igwanin kabilugan na 118 operasyon nasa 21,779,185 pesos na kantidad ka na kumpiskar na pinagtutubudan siya mo, asin 1,052 pesos man na pinaalang na marijuana na kumpiskar. Nasa 157 na neutralize na drug personality kabalinaan sa roga minor de edad. Bukit na gabos-gabos from January 2022 hanggang ngunyan, ay patapos. Actually, palihinapos pa lang ang taon, 2022, December. Igwa na kitang gabos na 118 na bypass operation na ginibo. Sa 118 operations na iyan, 157 gabos ang arrested, neutralized, arrested. Sa na-seize items naman po na suspected shabu, more or less mga 3 kilos ang gabos-gabos na nagkakantidad kung di mababa sa 20 million pesos. An isla season na makukuha sa Barangay Peña Francia digdi sa siyudad de Naga na pigkukonsiderar man kan mga otoridad na bagsakan kan illegal na droga matapos ang 4 na taon sa ron ini sa kandidato sa pagiging drug clear barangay sa Naga na ikinaugmaman kan Barangay Council. Sa parte po ang barangay sa drug clearing program, garo po ang sabi kang PNP sa kasi PIDEA. Nakasalang po kami for drug clearing sa 2023. Duwang barangay po ang candidate for drug clearing sa area kan Station 3. Ang Barangay San Felipe saka Barangay Peña Francia. Sa Samuya po kayang record manungod sa itong keywords, itong person who uses drugs. Halos sarok na sa naman po ang daimi na a-assess po dahil po sa rason na sala si pangaran na yaon sa record. Sa ibong kaini, nangapudan man girari ang barangay official sa sayang mga nasasakupan, lalo na ang padagos na nag-embelto sa illegal na droga na iwasan na asin makipagtabangan sa mga otoridad sa kampanya kontra sa illegal na droga. Magbarago, permin daog ang pamilya nila kaya mayo man namaray sa sa pagiging embelto sa droga. Kita naglalaom na sa masunod na taon, mapadagos girari ang kampanya kontra illegal na droga sa nasyon. Asin kita man naglalaom na ini mapupuho na sa tabang kan mga residente. Ini si Jerome Briz para sa GNN TV 48 Naga, Year-End Special Report. Ang luway-luway na pagbabalik kang komersyo sa enterong nasyon ang maikukonsiderar na saro sa highlight sa taon na ini. Apera sa nakuwata ang herd immunity laban sa COVID-19, ini naging labi para sa liwat na pagbubukas kan ekonomiya. Binalikan ni Mark Mendoza ang magayon na epekto kan Peña Francia Fiesta sa pagninegosyo sa Naga, asin sports tourism. Anlado kang negosyo saro sa mga nagpahiro kan ekonomiya, kaya kan nagtama ang pandemya, ang sektor na ini nagsapong maray. Kaya kan liwat na ibalik ang mga aktibidad, katakod kang Peña Francia Fiesta, matapos ang 2 taon, ang mga negosyo, urog na ang mga small and medium enterprise, liwat na nagkaigwang paglaom. It stirred the economy, kasi lumabas na ang mga tao, started buying, and then medyo nabawasan yung fear towards the transmission of the COVID-19, di ba? So, nagkaroon ng sigla ang mga hotel. Nakita natin, nagkaroon ng magandang booking. And then after the Peña Francia, the Metro Naga Chamber of Commerce came up with 3 activities, 3 events, Andyan yung Aspire, and then andyan yung the Best of Bicol, and then the Digital Congress, and then the ICT Forum. Kaya napakaganda ending the year na nagkaroon tayo ng mga bisita from Manila and from other provinces ng Bicol, Ang mga negosyo maituturing na economic drivers na nganing magibo ini importante na magkaigwaning tultol na polisiya na magiging paborable sa negosyante asin sa mga empleyado.
Ang patanid ni Engineer Villanueva na sa ruman na negosyante, dai makampante, maski nagbabalik na kita sa dati. All I can say at this point in time is we continue praying, we continue to be active, we continue to spend our money, and we continue working and then let the economy roll. No? So, para yung law of demand and supply would really be changing towards the impact of the economy. No? Ang mga sadit na negosyante, nahihiling ang oportunidad na ini na makakabawi sa mga panahon na mayo sindang ganansya sa Oroal daw. Mas lumaki po yung ng bentahan po din namin. Maayos naman po na nakaka-recover, nakakabili naman po ng marami po at nakakabenta naman po ng malaki-laki din po. Maray man po na nawara na ang pandemic, mas maray-maray man ang berentahan kaysa kanigong pandemic. Ang negosyanteng si Mars, pano ning paglaom, urog na ngunya na ang sektor kan turismo nakakabalik na. Kang nakaaging pandemic, challenging talaga itong pinag-agihan mi, lalo na ning industriya mi na travel and tourism. So talagang diit lang nga ni isinag-survive. If you may observe, kadakol si Iday na kayang mag-thrive or mag-survive during the pandemic. And after that, naging okay na somehow. We are already picking up. Nagbalik na po si interest kang tao for the travels. And as of now, na-observe mi sa mga nakaaging bulan, dakul na talaga si nagka-interest giraray mag-travel, not just for tourism but also for itong mga nagpapasiri sa ibang countries to visit their families. Looking forward that business may continue as usual and sana mas mag-improve dahil people had been into hiatus sa pag-travel. So siguro po this time dire-diretso na. Sa ruman sa magayon na indikasyon, iyo ang pagbabalik ang sports. Arog na lang kan basketball na talagang na-miss kan kadaklan. Magayon na oportunidad ini, tanghaning magkaigwaning ganansya, asin siyempre, magkaigwaning panggastos. Well, we always see this as an opportunity to grow, to do more. So, not only for basketball, since we already launched the basketball tournament, so it's an opportunity to trickle down to high school, to elementary, and not only basketball, to other sports too. So, I would like to tell everyone that we are now preparing to launch the junior high school basketball and other sports. Sa paglaog kan panibagong taon, panibagong pagkakataon man ini, nanganing marialasar kung ano man ang kamakutan ta sa buhay. Kaibahan na nadigdi ang makatabang na mas mapakusog pa ang ekonomiya kang nasyon. Mark Mendoza, para sa GNN TV 48 Naga, Year-End Report. Si Isay ang day makakalingaw sa 2022 eleksyon na ginibo sa tahaw kang pandemya. Siring man sa pagkakaigwaning Bicolanang representante sa pagkapresidente. Ang istoryang ini, babalikan ni Melvin Machado. Digdi sa intabladong ini, nabilog ang pangiturogan asiman ang paglaom na magkakaigwa ng presidente kang Pilipinas na hali sa Bicol. Maria Leonor Herona Robredo, sarong abogada, agom ni Dipontong Naga City Mayor asin dating DILG Secretary Jess Robredo asin nagmamaot na maging presidente kang Republika kang Pilipinas. Day may tago ang mainit na suporta ka mga Bicolano kidating Vice Presidente Leni Robredo na nagpapahiling ning pagkapaha sa sarong leader hali sa Kabikolan. Arog man kay ang pagmati ni dating City Councilor asin dating miyembro kang Kabataang Liberal ng Pilipinas o Kalipi, Elmer Maldimoro.
Bilang Bicolano, yaon subot ang paglaom na mapapakarhay ni Robredo ang Bicol, ang Camarines Sur, ang Naga. Iyon itong minamauot kang grupo mi sa Kalipi, lalo na sa Liberal Party, na magkandidato si Madam Leni as President dahil inihiling mi itong siya itong nilalauman na pag-asa kang Pilipinas. Kaya kang finally na nag-decide siya na ugmang maray si grupo, and iyon to itong opportune time na mag-regroup, mag-tripon giraray, nagkaiguan ng communication dahil kumbaga dakulaon na maray ang pag-asa na mapakaray ang Pilipinas dahil sa iya. Haros gabos sa political rally ang inatindiran kang dakul na taga-suporta ni Robredo. Madangog asin mahiling lang siyang magtaram. Apar pa ini sa mga murals na nagpapahiling kang sa edang suporta sa kandidato kan Bicolandia. Gusto ko sa indong ipamati na sobrang nagkukusog ang buot ko dahil yaon ka mo sa sakuyang likod. Arang taga-boss kung gaano kadipisil ang laban na ini. Ang satuyang pigbabangga, garo pader. Pero pader na pinapusog ng mga darakulang politiko. Iyan ang binabangga tangon yan. Pero dawa siring makusog ang sakong buot. Makusog ang sakong buot, na dawa anong kusog kan sa indang politika, kan sa indang makinarya, dawa anong kagulpihan kan sa indang kwarta. Mayo yan sinabi. Dahil ang mayo sa inda, kamo, na mga volunteers na handang magsakripisyo, mga abonado, paragal-pagal, nakatindog din 12 hours. Pero yaon manggiraray. Alagad sa tahaw kang pagmaigot na makumbinsir ang gabos na Pilipino na si Robredo ang tawan mandato, naging maulyas ang pangaturugan na makatukaw sa Palasyo Malacañang ang sarong Bicolana, ang sarong Nagenya. Pagkadisganar ang namatea ni dating Konsyal Baldimoro sa kinaluwasan kang eleksyon. Alagad ang pagkadaog kang dating Vice Presidente na si Leni Robredo sa positibong pananaw na lang niya pinagihiling. Asin tubod siya na mahaloy pa na makakahanap giraray ang Bicol na maging pambato sa pagka-presidente kang nasyon sa masurunod na eleksyon. Iyon itong sinasabi ta ka ito na it takes baka a decade na makapag-produce naman kita ng another Bicolano na maging potential president. Kaya kumbaga ito si kinakampanya takad to na yun na itong chance for a Bicolano na makatukaw sa Malacañang. Dahil dito na sigurado kung may masurunod pa after Leni Robredo sa ngunyan, mayo na naman naglalataw either Leni Robredo giraray, pero kung bago na naman na Bicolano, baka sabi ko, decade na naman ang aalatunta na iguan na naman bago na Bicolano na pwedeng magpurbar na presidente. Kaya medyo nakakapanghinayang dahil mahalat na naman kita. Si oportunidad na nasayang ta, haloy naman kitang mahalat. Ang mural na ini mapapara pagkalipas kang panahon. Alagad ang pagkakaigo ng leader na Bicolano, padagos kitang malaom. Bilang Pilipino, bilang Bicolano, maging maray kitang syudadano. Ini ang satuyang ambag sa satong komunidad. Para sa GNN TV48 Naga Year-End Special Report, ako po si Melvin Machado. Sa pagtatapos kang taong 2022, manlain-lain na adal ang iwinalat kay ni sa tuya.
mga adal na pwede tang gamiton na giya para sa mas maayos na buhay. Mga tugang salamat ta inantabayan na nindo ang pagherasmi nin mga istoryang para sa Bicolano. Ako si Jerome Briz. Ako si Melvin Machado. Asin ako si Mark Mendoza. Mag-iribanan giraray kita sa taong 2023. Manigong bagong taon po sa Satuya, Gabos. Para yung pong anti-illegal drug operations ang ginibutay dito sa Ciudad de Naga.